Техникӑна вӑхӑтра ҫӗнетекенсен, элита вӑрлӑх туянакансен кӗркунне пысӑк тухӑҫ илме шанӑҫ пысӑкрах. Вӗсене патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал ака ӗҫӗсем валли бюджетран мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ, мӗнле ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем пулӗҫ, кун пирки республикӑн ял хуҫалӑх министерствинче каласа пачӗҫ. Кӑҫал ял хуҫалӑх тата тирпейлекен предприятисене аталантарма патшалӑх хыснинче 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне 700 миллион ял территорийӗсене аталантарма. Паянхи кун 400 миллион ытла ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитернӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пекех ял хуҫалӑх предприятийӗсем сӗт суса илнӗшӗн укҫа илӗҫ. Унсӑр пуҫне кашни гектар пуҫне ҫураки умӗн пайласа панӑ несвязанная поддержка тепӗр ҫак укҫана илсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр пурин патне те. Унсӑр пуҫне техника илекенсем паянхи кун заявкине параҫ те 40% эпир вӑхӑтра тавӑрса парса пыма тӑрӑшатпӑр. Унсӑр пуҫне ӑратлӑ выльӑх тытакансене, кредит илнӗ предприятисене те патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерет. Ҫавӑн пекех ферма ӗҫне пуҫлакансене, кооператив йӗркелекенсене, ҫӗр ҫинче ӗҫлес шутлисене грант конкурсӗсене хастартарах хутшӑнма сӗнет ял хуҫалӑх министерстви. Пуҫласа ӗҫлесе каякан фермерсене «Агропрогресс» ятлӑ ҫӗнӗ программа ӗҫлесе кайӗ. Вӗсем ҫак грант илме конкурссене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Олег Алексеевич Николаев хушӑвӗпе ӗнтӗ пӑхса хӑварнӑ 150 миллион тенкӗ укҫа и сыр тӑвакансене вунӑ кооператива поддержать тӑвасшӑн эпир кӑҫал вунӑ предприятине тата ҫырла лартса ӳстерме шутлакансене вунӑ фермер хуҫалӑхӗсене. Сосновский пултӑранӗпе кӗрешмелли программа тоже ӗнтӗ халӑх ыйтнипе чӑнах та нумай ҫӗртре ҫак ӳсентӑран ӗрчесе кайрӗ. Ҫавна пӗтерме укҫасене районсем патне ҫитерсе панӑ. Вӗсем конкурссене ҫитес вӑхӑтра ирттерсе аукционсем тоже кӗрешме пуҫламалла. Унсӑр пуҫне палӑртса хӑвармалла, кӑҫалтан эпир сӗт, какай, пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми тирпейлекен предприятисем оборудовани илсен вӗсене 30 процентне тавӑрса паратпӑр. Ҫавӑн пекех аса илтерсе хӑварас килет, кӑҫалтан ҫак тырӑ тасатса, типӗтсе кӗртмелли ӗлӗк ӗнтӗ КЗС теттӗмӗрччӗ сортировкӑсене илсен тоже 30 процентне патшалӑх тавӑрса парать.